Alerta de que la propagación del coronavirus va a afectar a Uruguay, España, Italia y otros estados corren ahora, repito, ahora, esto no es una prueba. Vaya a ningún edificio de más de un cuarto de pie o manténgase alejado de otras personas. Los médicos no pueden curar esta enfermedad y los gérmenes como corre ahora República de Uruguay corre ahora una alarma sonará a las 2:35 de la mañana puro oeste norte y sur.